Om nung khna, tini ang kauthai thai ni chini montri nung kha, chini EM ni mkhu ang sa khnari mchumo le. Tlangsang para wo chung, bo Tlangsang wo chini polling station. Jang Bangla, Tengki, Tlangsang, boro thanai election no. Wai, boro chung, bo polling wo CPM yama le paimai ya. Bo chini polling station no. CPM se ju ni plai. Abo difference pho chong difference tong ou. Abo dei khe ong ong tongmo bo thanai election no khe. Isor khe omo bai khe chini Tipra Motha se bo chini polling wo plai khe chung khe thi mi mi ri khe se ma tong kha. Abo dei khe ongphimo bai khe chini busom rao pho no election pai ye chini montri rao ni mkhang pho chung pho nai mchu hingmo tongphimo ni baoh ye no phaingsuh khe pho somoi pheh tongmo ni bsing yo pho no ma ri, ri khlai ma tei biphim no ha tao, tharma wo program pai, droi pai khe phai ha, phai khe jang Kanchanpur wo ji bini program tongphi ou. Abo khe tongmo ni bsing rao pho chung rengmo ksu no bung mane ye, ro phaiphimo ni baoh ye pho, bini sahka pho khakchangmo kau ma saphi ou. Khe Tlangsang para wo chung, bo khe chung tonglaimo. Tlangsang para wo nouhthai prai 160 tui tong ou. Khe, taoh wo ni present situation no, je thing wa to pho chung, mane phai tong ou, chung suti tong ou, ma, khomota so khe, ongthai ya, khe tang tong ou tong ou. Aro bang ye, chini ro para wo khe campaign khe naima, ro para wo khe jonogon rao no sa ye mchi ri ma, bari khe nangmo zaga. Khe ang khe ma tong mi. Are ma ye, chini political leader, chini tongnai rao, Jampui level ni ongkho, ba sub-zonal level ni houhgra rao ongkho. Abo dei khe ro para wo le sitsa mchi khu riatma nangmo para. Dei khe tini Bru ni bsing yo le asuh so, agra le ongthai ya, arpho Bru le ro sachouh khe ong tongmo ni baoh ye. Ro chung, chini party chung phai bai thai ya, pho no, kau bisi sakromo le ong ya. Dei khe ang sa khe hama tong ou. Are ni ma Khakchangma tong. Bam khe chini problem to time chung aro tharma salai di no. Pa zaga wo Tripura somosto ADC elaka wo je chini brouh rao tongmo, chini indigenous rao tongmo area khe moha ya moha le problem tong. Tui ong pho to problem no nai, lama ong pho no nai, khe tre current pho no ong no nai, abo dei ma chung, tei chung. Abo bai no taoh chung, onek chung sorkar chung si no. Chung bo si chini brouh ni nang. Bangma samung nangmo chung nuh tong. Para para thanng khe chung problem chung nije bo si. Kintu arpho chung abo no chot khe taoh rimai ya. Omo ni karon khe ma, chini laithamo, je chung borsa tui taoh chung 11 mas sorkar chalaomo. Chung ADC ADC yo pura kta khe sorkar phaimo di chung. 37 years ADC yo je government chalo thangnai rao. Ro kuno ain, Sixth Schedule ni je provision tongmo ain mutabek o ain snam ya. Abo number one o ha. Ain snam ya hing khe to nini rangkho poicha, revenue, tax, collection ong ya. Nini yak dei yo khomota kroi hing khe nung samung tangmai ya. Abo dei no bibhinno problem tong, akhe jeta ain khemo kisu kisu khetre o ADC prosason bai je lai thangnai government ain snammo rao bul khe snam tongmo bai abo rao no amendment khe ye songsodhon khe ma tong taoh. Bukti dima abo rao khe, jemon 100 roster, chakri 100 jona chakri lakh the, 31%, 31 khebu chini, baki 69% khebu bini. 100 jona chakri lakh o 100 roster ni. Nung ADC yo government job lanai hing khe 100 jona bsing yo 31% se chung chini rao ni indigenous rao mai nai. Baki 61%, 69% le bini yo. Khe abo ain rao mang wo brang snam ha le si ya. Maximum sorkar chalo thangnai to CPM no chalo, ADC yo. Kintu CPM no ekta khe ekta ain rao nangmo ghotona ain se. Ebong establishment of village act, establishment, administrative of village rule, police rule, nini land bill, bibhinno tong le khe forest bill, market bill, nini forest bill bo emon khe khe tei ha, forest ni kuno odhikar se kroi, department chung no ADC no ri mi hing de o, department pho brao no control khe, rang khe beton khe chung salary khe rima tong. Ebong nini land ni bill to pass ong ya kho, je jaga o sobche important thing, Meghalaya rao, Khasi Hill rao wo chung, Khasi district rao wo chung bo headman se nini zaga ba o. Jemon Mizoram pho VC se baoh na le khe zaga. Khe ADC area wo abo khomota, abo provision. Sixth Schedule ni ain o abo khomota chini thing yo tong. Kintu abo khomota chung no, chung snam ya khe abo kroi. Ain snam nai nang. Abo ain rao snam ya ni karon no chung abo khomota no implement khe mai ya. Abo ye taoh chung land ni bill no taoh chung drafting khe tong. Skang brang 2007 no je draft khe abo kuno CPM rao pass khe nang ya. Ebong land bill o emon bhabe snam tui chung kuno empowerment ri ya. Taoh chung phai ye abo no withdraw khe ha. Withdraw khe ye newly, totally new reform khe ye land bill taoh drafting chole tong. Almost complete. Taoh bo ang taoh rao ni thanng khe 10 tarik yo final drafting ni conclusion bo ye achouh nai. Already draft ong pai. Next session o khe land bill pass ong nai. Land bill pass ong khe nani phaida kmang ADC ni. Nini forest ni mphang waphang, mphang, nini haching, nini ha, nini tui, joto kisu nini power. Baisa tongnai Bajubon Reang soro thoi pai kha. Bibhinno leader rao tini Rajendra song bibhinno leader rao no nuh pai kha. Ba tikadar, malik ya brang le. Melar ma ro je achouh ye, mafia giri khe ye, Manik Sarkar je samo abo se rule ong lai koi. Nung Jiten Chaudhury samo de rule ong. Khe ching le rule ari. Abo brouh rao le nang no le, thangmo lama le brang le ri nang. Nang no kauphi sa ye brang le phil ye nang no suson khe chá nang phai sason. Brang kaham choung mi khe 70-73 bosor rao kmang chung uklau chá phi khe. Chung joto equal. Pahari Bangali khe bai bai khe bai. Mami equally treat khe, mami equal bebohar khe. Mami chung khe o kisu ongso khe mami deprive khe. Khub sentiment ni kau. Mami chung chini brouh sakthang búthaih tei pho bichar mai ya phi. Mami rape khe tei pho chini bichar mai ya phi. Nang chung ni. Bazar wo tini yo chung mami hor khe tong ya. Bung khe brouh ya de. Kintu 70 bosor skang wo chung kibrang no seba khe tong ya. 70 bosor skang wo kibrang no sujug subida ri ya de. Keha suh no bonchito khe. Raj amol hoite gonotontro moni o prothom prothom dap boro. Keha no pho deny khe ya le. Bangladesh wo Hindu Muslim rai rao ni lokho lokho phainai rao no seba khe so, jotno khe so te na le. Khe kmam tini le chung no le suson khe nang, otyachar khe nang chung no chá. Abo no chinta de khe nai. Khe bo ye nang sidi. Nang jesa khe jesa rang kho poicha lub dabi dawa no lub ong ye le taoh le nang thanng no. Ami nang ba mthangmo lama de mai mchu. Nang no kasluh ye nang no chákhloh naima abo no de nang ba mai mchu. Nang thi se bichar le. Abo no chung ni chouh se nang sa nai. Khe chung no mai ya, mai ya, Tipra Motha phaimo abo khe mai ya kho nang oi to bai hing mai. 1 bosor pho khe kho chung 11 mas chouh. 11 mas bai maha pho khe mai ya. Ma mi khe, ro maha pho ain ni bebosta. Prosasonik hing ou, prosasonik je sason khe mani bebosta, system. Abo system snammo amendment khe ye, abo no pho songsodhon khe ye, ain kta khe ma snam ha. Taoh chung snam tong, jeta ain ong ya kho, abo no pho ain snam tong. Abo dei khe chung governor no pathai nai, governor ni send khe, governor ni approval bai chung koi nai. Khe taoh land bill pho drafting kha, next session no khe pass khe nai, pass khe khe governor no. Hoi ye jokhon chini bill rao no approve khe ma khe odhikar tong ou governor ni. O governor khe state ni consent pho no soi lao. Taoh to BJP, state of BJP government, central of BJP government. Abo ni karon no state government no bung concern no. Central wo jodi different government khe governor kuno somoi discretionary power ni boite wo bung bini ichha mote wo approval khe nai. Kintu taoh to central wo BJP ongmo ni karon bung ri rao. Nichoi state government no bung pass. Abo ye chung, abo ni bo ye no chung 2023 no important hing kha. 2023 wo chung sorkar phai khe, sorkar wo kuno na kuno karon no chung kroi khe sorkar khamai ya. Arphuh chung hinai abo chini bill rao je chung put up khemo bill, bo skang pass khe. Chini ADC wo taoh wo 15,000 ni above vacancy tong chakri ni khetre. Abo rao no chung finance approve khe di. Taoh wo chung, jemon police, taoh wo chung rules nam tong. Brang rules nam bai khe chung police recruitment khe nai, ADC ni police, own police. Arpho abo police lanai pho chini rang le nangnai. Khe abo dei rao onek kisu ain kanun tong, hing khe tma bai chung asuh gori tong, tma bai chini lama hamya tong, tma bai chini tui kroi tong, tma bai current ni bebosta kaham ya tong. Chung onek kisu nai ha. Nini town hall nang ou, girja nang ou, bibhinno nang ou, nouh nang ou, onek kisu chung nai. Kintu chini o rang kroi, sufficient rang kroi, limited rang. Bekhe bole chung phai pho skang chung nai. 2001 and 2002 ni budget, orthonitik, ortho bosor ni Bangla bai. Only 584 crores. Asuh chouh se ADC no ri ou, approve khe ou. Khe 584 crores out of 585 crores ni bsing yo 400 something to nini salary wo se thanng nai. Nini kormochari, ADC wo je chakri khenai rao no payment khe khe 400 something to pais thanng nai yearly. Monthly se chini 34 crore nang tong je jaga. Hing khe kisu kisu abo chung aro Kanchanpur tong tong.